Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, jaceuq-aer ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer yawqjeq navluf-anr bae-euq nawr siqnya paq-aer dzawgeuf nyani jamaeq ma. Yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. Narhaq sher, Miqyaer yawqjeq navluf-anr bae-euq mae. Jeqzaq sanqlanq arbawr-anr bae ngae, aqyawf jeq aqyawf-aer durni bae-euq mae. Miqyaer aer-eu, mirtsaq heu khoertav aqyawf jeq aqyawf-aer daefle nya-eu, aryoeq anr-eu arsiq siqle nya-eu, arsiq arbawr aryoeq baerle nya-eu sanqlanq ghawqdar hawr-eu yarmof daeflar-awq laer Miqyaer nae kharaer-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Khoernar, mirtsaq khoertav heu-anr aqyawf jeq aqyawf-aer daefle nya-eu, aryoeq anr-eu arsiq arluv luvle nya-eu, arsiq arbawr aryoeq baelar-eu sanqlanq ghawqdar hawr-eu yarmof daeflar-euq mae. Aqyawf nae dawq kharbif-eu lof-aer daeflar javlar-euq gar Miqyaer khawf nuikhanr shir-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer ircuf lafkhoer jawr-eu daef-eu mawrdo yawhuiq jeq yawnyir jeq maqaer, aqyawf jeq aqyawf-aer ghawqmyani jawrlar-awq laer dawq bif ngae jawrlar-euq mae. Aqdanr kharcawq-eu arjir yawhuiq jeq yawnyir jeq khawf, aqyawf jeq aqyawf-aer jawrlar-awq laer Miqyaer dawq bif ngae, aqyawf nae dawq kharbif-eu lof-aer jawrlar-euq mae. Khoernar, Miqyaer aer-eu, mirtsaq khoertav daef-eu jeq, jeqzaq aqyawf jeq aqyawf cu nya-eu jeqzaq, bawrtsanq jeqzaq, joejoe-aer can-eu jeqzaq, aqyawf jeq aqyawf-aer jawrlar-awq laer Miqyaer dawq bif ngae, Miqyaer nae kharaer-euq lof-aer pyeuflar jawrlar-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer khawf-awr nuikhanr shir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, Aqdaq hawr-eu Erbav-anr bae ngae-aq, dawq bif-awr bae-euq maqngeur-a. Aqyawf-euq aqlaf toeqciv-awr nae bae-euq mae. Aqyawf-euq saevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Aqli-anr jeqhuq bae-awr, aqbur-anr bae ngae-aq, aqli-euq baerjaev kanq nae bae-euq mae. Khoernar, Miqyaer aqyawfnyaf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr aer-eu, Bawle yale-awr myaqlar baelar-awq. Mirtsaq heu khoertav doeni jawrbyan jir-awr, mirtsaq-anr uvlanr-awq. Iqmalavshav-euq ngaqshaq mqtav yaw-eu arjir, mirtsaq khoertav jawr-eu yawdaef jeq-anr khawf uvlanr-awq laer dawq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu-euq khoertav daefni jawrbyan nyani jeuqle ovle-awq laer Miqyaer aer-eu lof-aer, nymq-mr mirtsaq heu khoertav doeni khawghae ngae, mirkhanq armyav khanq jav-awr, tsawrhaq arnavni baelar taq-euq nga. Miqyaer-euq dawq baqdanae, Miqyaer nae kharaer-euq lof-aer myaqlar baelar-euq gar aqdui yasiq yamawr-eu ma. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 28 khawr 29, yawhuiq 17 yawnyir 28 khawr 29 lafkhoer aer-eu, aqdui Miqyaer-euq lafkhoer daef-awr, luvlav mr-eu uqtaf, yawdaef daefluf-eu ma. Aqdui-aq, Miqyaer-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaqzaq deuq pyeuf-eu ma. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq mirnae, tsawrhaq noeqdov-awr pyur nae shuir nae khaqlo nae mawrkawr taev-awr jan-awr, Miqyaer heudeuq-anr dur mae laer aqdui noeqjan-awr uqduq tanq-eu-aq maqtsaq-a. Aqdui janlaeq-awr noeqlaeq-eu mae. Miqyaer tsawrhaq-anr bae ngae, aqyawf-euq saevdzeuf-anr durni bae-euq mirnae, tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq nya-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 5, yawhuiq 15 yawnyir 5 lafkhoer hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, aqgaf cirni ni ma ma. Nawmaf cirni ni zaqdeuq mae. Aqmyanluf ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf aqmyanluf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf ngaq-euq lafkhoer maqjawr ni ngaq-anr ghawq nar, nawmaf tiqjeq maqjanr nya-a laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui-aq, cirni ni zaq pyeuf-eu mirnae, cirni ni zaq cirni ni ma-anr ya tsofcaf mae. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 5, yawhuiq 6 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, aqyawf shir-euq lof-aer durni, aqdui aqyawf naeq-aer gawfler-eu nar, aqyawf ghofdaef lar-euq lof-aer durni, aqdui aqyawf naeq-aer gawfler taef-a. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 15, yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer kharaer dov-eu tsawrhaq, Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawf khawf Miqyaer-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaq-anr bae ghaq-euq nar, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr dur-eu aqghaer saevdzeuf ya-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer lof-aer durni daef-eu gharduq, daef-eu jeq bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq yadzaq-eu mae. Daef-eu jeq bif-eu bawr-euq arsiq maqdzaq-aer, shir-eu jeq bif-eu bawr-euq arsiq dzaq-eu mirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yashir mae. Sanqpaq Miqyaer hawngae hawmuiq-awr dzaq khawf dzaqnya-eu arsiq arbawr yawqjeq navluf, mirtsaq-anr nae bidaef dovlar-euq mae. Daef-eu jeq bif-eu arbawr yawmuiq yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr khawf, yarkmr lafkhoer yarkmr-euq ghanrcae daef-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 9, yawhuiq 2 yawnyir 9, yawhuiq 2 yawnyir 9-anr hawsher. Nanrma dovkhaeq paw Eqdeq laer kur-eu gar, Miqyaer nae yarkmr tiq kmr baetaq-euq mae. Aqyawf nae bae-euq tsawrhaq khoerghaq yarkmr khoerkmr lafkhoer bijawr-euq mae. Eqdeq dawqtawvluf-aer yarkmr maqngeur-a. Aqjeq mirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr yarkmr-euq lafkhoer bijawr-eu nga. Daef-eu jeq bif-eu arbawr-euq arsiq dzaq-awr, Miqyaer-euq daef-eu jeq ya-eu lafkhoer gaq-eu jeq ya-awr, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geufni gharduq bijawr-euq mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 30 yawnyir 19 khawr 20, yawhuiq 30 yawnyir 19 khawr-eu 20 lafkhoer-eu, nymq-mr ngar nawq-anr daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq bi tsergeuf ma. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq bi tsergeuf ma. Mq hawr-eu mir-anr ngar kur-awr, nawq nae khar tsergeuf-eu jeq gharduq sarkir bigeuf ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Kali-euq lafkhoer yawmuiq jeq aqjeq ya le laer siqnya nar, ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daefnya mae. Kali lafkhoer nawq nae yataq-euq yawmuiq yawqjeq navluf-anr siqnya lar-awq. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha aqsurghaq le laer maqsiq nya-eu tsawrhaqzaq-euq iqbax mae. Yawbae jeq-aq, Aqdaq khawr-eu Erbav yawqha aqsurghaq le laer siqnya nga laq laer tser mr-euq gar nae dovlar-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5, yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, naef Saqdaq, Aqdaq khawr-eu Erbav yarkmr lafkhoer jawrgar le-awr, Aqdaq hawr-eu Erbav-anr aernaeq-eu, Nawnyaf arbawr teubawr-euq arsiq kharpyav dzaq ngae nan, nawnyaf khawf Miqyaer lof-aer durlar-awr, nawnyaf-euq myavnuiv panlar-awr, yawmuiq yawdoer siqnya lar taef-a laer, Miqyaer siqnya-eu mirnae aer-eu taefmae laer aernaeq-eu mae. Aqdaq hawr-eu Erbav-aq, yawqha aqsurghaq le laer maqsiq nya-eu mirnae, naef Saqdaq maershuir shuirlar gar tawvler-eu mae. Aqyawfnyaf yawqha aqsurghaq le laer yawmuiq-aer siqnya-eu lawnmr-aq, jaqmyawf maershuir-euq dawq-anr maqtawv ler-a. Aqdaq hawr-eu Erbav iqbax mr-euq taf nar, Miqyaer-anr durdzaeq lar-euq maqngeurni, Miqyaer-euq arghaer saevdzeuf byov-ir-eu mae. Iqbax maqmr ngae-aq, Miqyaer-anr durdzaeq-eu mae. Aerkhawf, iqbax mr-euq mirnae, tsawrhaqzaq ya-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer cuiv-ir-awr byov-ir-euq mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov-ir-eu mae. Miqyaer-anr tiqnan sar-ir tiqnan durdzaeq lar-eu jeq khawf byov-ir-eu mae. Aqdaq Erbav iqbax maqmr ngae-aq, Miqyaer aqyawfnyaf jawrgar oe-awr dawq ngaeqcawq le cawqcawq le-eu mae. Lormav yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer hawsher. Aqdaq Erbav iqbax mr-euq mirnae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae. Smr jeq tiqjeq, iqnan aqdui-anr aqjox-aer taf-eu nga. Naef Saqdaq iqnan keuvni Aqdaq hawr-eu Erbav-anr murjur jur-euq lof-aer jurluf-eu mae. Yawqha aqsurghaq le laer maqsiq duq-eu gar nae iqbax bymqdov lar-eu taefmae. Smr jeq teujeq-euq lafkhoer oeq jeq aer-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, aqli cawqcawq aqli Aqbur cawqcawq aqbur joe-eu-aq, yawqha aqbur le laq, aqli le laq laer maqsiq duq-eu mirnae mae. Yaqyo aqli yawkaq tiq ghaq tirghaq shafdawr paq-aer ghae-eu jeq jan-eu mae. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 27 lafkhoer hawsher. Nyiq jeq tiqjeq, jaqmyawf myawf-eu jeq mae. Jaqmyawf maqmyawf-eu aqdui-euq Aqda Miqyaer-anr gmler caeq maqgm-aer, jaqmyawf myawf-eu ghaq-anr gmler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, jaqmyawf maqmyawf-a. Heqbyaer yawhuiq 6 yawnyir 18, yawhuiq 6 yawnyir 18 lafkhoer hawsher. Maqpar lar nya-eu nyiq jeq-eu garkawv mae. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq hawr-eu, aqyawf nae kamq taq-euq heu nyiq jeq-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar nya-eu Miqyaer jaqmyawf maqmyawf khmq-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae, guv-eu gav-eu jeq-anr dzeur-ir-awr, Miqyaer lafkhoer yajawr luf-eu aqdui-aq, aqdui maeqshi jav-eu noeqtmq duq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-euq gharduq, nuima zifdan ni jav-eu ma. Smr jeq tiqjeq, smrkhoeq khoeq-eu yawqha bif paq-aer ghae-eu jeq maqbif ni par yur-eu mirnae khoeq-eu mae. Dzeurlar ngae khoeq-eu khawf, nymr taqpar khoeq laer Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 28 lafkhoer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr saef-eu, yawqha aqcawq taf-aer dzaeqle laer noeq-eu mirnae mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 12, yawhuiq 3 yawnyir 12-anr hawsher. Yawcawv ghaq-anr taf-eu mae. Gaqirnav lof-aer taqghae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq aqnyir-anr saef-eu mae. Aqyawf nae mr-euq jeq yawdoer pyeuf-awr, aqyawf-euq aqnyir nae mr-eu jeq-aq, tsaq-eu dawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer lof-aer Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuf-awr, aqjeq ya-eu le laer yawmuiq-aer siqduq-awr yif-eu-aq, naef Saqdaq-anr deuvghaq-euq huiqdzaeq dzaeq-eu saflar paw-euq guirdeuv-eu keuka pyeuf-eu mae. Yawqha yawmuiq-aer siqnya-eu tiqghaq nav nae mr-euq mirnae, ya-eu maqngeur-eu daef-awr daef-anr le-euq tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr nae daefle-euq aqsurghaq maqkaq, iqbax maqanr-a. Miqyaer-euq aryoeq aqyawf lafkhoer anr-eu mae. Aqyawf Miqyaer-anr nae daefle-euq mirnae, iqbax maqpar mr-a. Miqyaer-euq zaq hawr-eu Saqdaq-euq zaq beugar-eu byacaevni siqlar mae. Tsaq-eu dawr-eu maqmr-eu tsawrhaq, yawqha-euq maernmr-anr maqgaq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf ni, aqyawf gaq-eu lafkhoer aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu. Teumirnae, zaqyo-anr jan nar, jan-eu deuq-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-euq mae. Daef-eu jeq khoer-aq, zaqyo-euq lafkhoer anr-eu mae. Zaqyo-anr ya-eu tsawrhaq daef-eu jeq ya-euq mae. Miqyaer-euq zaqyo-euq lafkhoer anr-eu daef-eu jeq bif-eu arbawr-euq arsiq yadzaq mae. Daef-eu jeq bif-eu Miqyaer-euq dawq yadzaq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, mq-anr nae oe-euq daef-eu jeq bif-eu kaqmur ma. Kaqmur heu-anr khardzaq-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Nawmaf saflar yadaef ni ngar yabif-eu kaqmur-aq, ngaq-euq shiqshaq yabif-eu mae. Aqda Miqyaer daefluf-eu lof-aer ngar khawf aqyawf baqdanae daefluf ma. Khoerlof-aer durni, ngaq-euq shaqjir dzaq-eu tsawrhaq ngar baqdanae yadaef taef-a. Nawmaf-anr daef-eu saflar bif-eu ghaq Miqyaer-euq yawsanr mae. Ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-eu dawq-aq, saflar daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Heu oeq jeq noeqtaq-awq. Tiq, tiqjeq-aq, tiqjeqpaq mr-euq mirnae ya-eu maqngeur-eu daef-eu daef-anr le-euq tiqjeq pyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq, daefpov daefpar-awr daef-eu jeq ya-eu mae. Smr jeq tiqjeq, daef-eu jeq bif-eu arbawr-eu arsiq yadzaq mae. Oeq jeq tiqjeq, daef-eu jeq bif-eu Miqyaer-euq dawq yadzaq mae. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq gaqluf mae. Gaqirlav jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv paqlaq-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durle nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu. zir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car jaceuq ma. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar shawq, muiq-eu jeq dawrcar car nae jaceuq le ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq gaqluf mae. Gaqirlav jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durle nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq-eu, nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car jaceuq ma. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar shawq, muiq-eu jeq dawrcar car nae jaceuq le ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.